Na gosogerio mwancho muligire begataseni kia Ndizi TV waire byande onsi asogenda tokabo kwendekinga kwa bwatire miroberio yegataseni kakurwa kete goikira chinga kibune chinainde yaragire Chinsa Isano na Ibere mugasongo kwarigania asenchire wikirano nyale ko bago gusanga amo na injinga nyale ko baga gwateka kurwa kete wikira chinga kibune chinelituko liya kabere liyo korobekana ime gosokorobekana go kunyara ko gukora wanobo mo bwazimio lituko ligarontwaroche aba Kenya Imechi County abeso gete na boigo koroki gotaisanika kwabo nobo koreri anene bwa serikali ya Kenya kwanza gwetera aso gweso kina gosoa chipara asibanyarite ko bakorobekana boigo inyuranga obo muburi bwazimio nigo bwanyara ko babukuraria nga Kenya gose ababwatani bayembanyara ko bakorobekana ase amatuko atatu ogwikera bonigane lituko liya kabiri tuko ligoroboigo ntuwaro chenga gose lituko liya moisonde serikali yanyarete ko bagekuraria bene nga chisukuru chonsi echichire chisukuru chokogenda na koirana Imeye County ya Nairobi Mombasa na bayo Kisumu echinyare gose abana banyare ko bagotigara inka elio okwende kyoborendi bwabo boigo serikali goetera ase omwaziri bw'oburendi bwaime lituko ligoroboigo mogoroba nanyarete ko bagakobwatuke nkwana yego tebenga goikera boniga serikali yanyare ko bagekwenekia buna oburendi bw'abana mbuya bale banyare ko bakoirana ase chisukuru timayeti ande onsi asogene to ko bwatie Amayia umugaso bono ine abana banyare ko bakoirana ase chisukuru chiabo ande onsi ase ogene to ko bagotoligere kurwa nabo igo nabo gosange kerengeri kiago amona intwe umugaso obono elitaliane ngoro kwa Josephat Amisi ngora nande ase ekeroge talige tambe litunyara ko batogosanga amonae Biya mono kegima ai nyora boigo na bokonyara ko bogosanga Amayia amona intwe omugasobo no gwetera se mitandao ito ya Facebook Ndizi TV News digital na boigo gwetera nsameli ya YouTube Ndizi TV News lituko liya kabere ekero okorobekana kogente ko bagokorekana na kwene kigwa chinsemo imeyense ya Kenya bono nigo egeta seni kia Ndizi TV boigo kyanyare ko begotarira emechi na kwene kianga obotwer bwanyare ko bagokorokana gati ya bumochi obosongo asabonchoriri banyare ko bakoiranira obonchoriria bwabo nabo igo ekogendera obugima bwabo bwakira lituko nabo gase sector yobosombe nigo tokomanyirwa buna nigo kigali kiri cyoko somba abantu ose cyamatatu cyanyare ko bakikoirana ase kipara kurende tali cyonsi no okorobekana gose okorobekana boyo kagena takoba okoenekiwa ime ye Chinsemo nechi county kurwa ime county ya Nyamira kubwatakana okorobekana okwanyale takoba okorekana lituko lya igoro anene ase okogosererie kwanyale takoba okorekana gati yabasaiwetani chimibere amo nabanyanyimbo anene ase echiro ya ase echire ayemo ime ye county ya Nyamira bono nigo omo speed bwa ensemo gose county ya Nyamira South Moses Kitong anyare ko baga weso kena kubwatoka oroboti wasa anyare ko baga kogania abamenyi ba ensemo yobanyare ko baba kweneke nga batiganira no korobekana ukugotari ko bago kubwati alichiko na boyo korobekana gwa achibura burunigo boigo Moses anyarire ko bagania abamenyi abanyare ko bakwera ndemeremo yabo ya kiralitiko gati yabo kweneke nga basoire ase obonchoreria. We received information that there were goons advancing towards one of our points at Miruka Market, whereby I mobilized my men and we managed to encounter a group of about 200 boys from Homa Bay side who were advancing with the intention of disrupting the market at Miruka Market. Their intention were to interrupt the market operations since our residents here had not joined them in demonstrations and they felt they betrayed them. I just want to caution the Wananchi that we should not take law into our hands and we should observe the law since the residents here are law abiding and they were going about their own businesses. It is sad to hear another group attacking the men, but we managed to repulse them. During the incident,
one of our officers spent around 5 ammunitions, which were used to scare the men, the advancing team away. And nobody was injured during the exercise. And I just cautioned them to please. Ime ya county ya Kisinigo obotoer bwanyaleko bokorokana agatigati yo mucyobo songa sobonchereri na bigo sombi bwanyaleko bokoiranira se Chinsemo chiri cyaye cyabotambe seboigo babantu abagususana banyaleko bakorokana bagoikirana ime ya omuchi oyobosongo ikiraboniga burabura chinde cyonsi nchiranyarako bachikorokana seboigo abanyanyimbo bagende tokoba bakondekenga banyaleko bagotinya oburendi Sensemo ejo nonye nabo para ya Kisii Kisumu anena Sensemo ya embassy geteli nigo korobekana kwanyara ko korokana emambe ya bono se ekyombe kyabasa ikenyara ko bage gweso kyanene Sensemo ya geteli na kweneke banyara ko bago sieka epare yo ekobwatikana no gosamba chitaeli na boigo abanyanyimbo nigo banyara ko bago ikirana Sensemo iyo embassy asebanyara ko babako baselia abasabo seboigo abange banyara ko bago tiwane chingoma na boigo abande banyara ko bakobekwa byara. Dogoska motweli tukolia kabelelio korborekana anene imense ya Kenya magigayo bomo bwazimio koralengana sama tukata tuaba Kenya gosaba bwatani ba obomo baranya ko bakorobekana sikipara bono nigo obonchorelia botaranya ko bokoirana irana anene buna ere kawaida se Chinsemo gati yabo omochobo songo ase chiro enene ya daraja mbili gataseni Ndizi TV nigo kyanyara ko bagekora etaro ya bene goikera ase chire yo ya daraja mbili asikanyara ko bekomerana amona baonchorelia imeye chire yo anene bali bako ni matunda asibanyale ko bagotebanga ebiasara osoboncheri bwabo mburanyara ko bokweranira asencherelia ya kawaida kubwatekana nene noko borwa chinchira cyobo sombi chebintu biri bakonyara ko babako ni agati yabo anene amatunda nonye nabo nigo banyale ko bako boli serikali ya Kenya kwanza isiobora ibwa Dr. William Ruto nyale ko bekweneke buna nyale ko bekogweria magori yebintu biri byengencho imense ya Kenya ende no mwana boda boda asebono iga ubuma bwa kongire aende kulingana nega asingo kora bona mune ya matunda niga iga kurumuna manda mana chagete ngonde njara bantu mbayongo ira matunda muntu kayo woja gura matunda bona na bondo chenga manda mana ya iga aletire obutukanu ya manda arabira talima ya naende bono na igoro tukulie igoro niko ya abantu bakutitabosa bakonya kulige lakini na serikali yali mujana tole ngora kina abantu babwate bwobana bakonya ko bagosoka mutese kibaski ngo bono nabo yali ngezi tukulie ni tukulie ale ando tira ambate makosoka bwata abana ebiasara togokora kuna bono mugomo yitwasire tutoko abana nyumba yotogo chikoiba obugambi obwabero bukomo oyuraira ngotolererare Ruto atubere gusinga obero mokongu gogo keyebi obogima bwatabero mokongu abana bari school bwana tusine kitogo kore biasa togo kore bike byokoboko twasinyirwe ngitogo kare tunyakira tutokonyera abana go chaka bari koiba senyenje yenjaro mwiburi atabugati bonige biasa togo kora bonige bantu mbaye tokoneria amatunda akwamete chichiro bonige yani kire gento nigo gekongete
Vitu vya bantu kwa moyo kolega eria maandamano ya chigari cyare tiromo ko batumba ya bakore mesiri gusaba gwitu guringa serikali yari kuibwana ubizani kurwa ime county ya Kisii nigo omorai bwense William Ruto anyareko bagago stogia aneno bokoreri bwebengi ya TDB asateberigo anyareko bagegosira emeroberio ya magendero imeyense ya Kenya nigo William Ruto anyareko bago yakwana ritkoria rero maiga yogo ikirana asome ya bugo chengire myaka 39 yobokoreri bwebengi ya TDB imeyense ya Kenya bengi ya TDB nigebwate oboroso buaye imeyense ya Mauritius. For investment or for development financing. And please, DDB, don't join the people who profile us as a risky place. You should be the ones to say Africa is the best place to invest and that we are not risky at all. In fact, this is a continent that has the highest return on investment, and everybody should be heading in this direction because in any case, we are the continent of the future. At the International Monetary Fund, European nations took 160 billion of the 2021 issue of special drawing rights, compared to African countries' cumulative amount of 34 billion. I'm very happy that today we will be sharing some shares from TDB and we will be in a good place, different from the situation I'm describing here. Ase amangana rengete okorobekana magayo botenene bwe kanisa ya Catholic litkori goro gwesoke na boigo korokanage komochie serikali enene ya Kenya kwanza litkori alera boigo nigo abara igwetania chimibere be kanisa ya PCA boigo banyareko baba gwesokia na komugania omorai bwense Dr. William Ruto anyareko baba kwena kiokorere chingwana chiabene amo nobotenene libolibo konyarako ba aboko yepinga serikali bwazimio ba kwana litkori alero nigo batebirengo kungusana no kunio kwanyareko bagokoreta obwoba na maberera siasa aseboigo anyareko banyareko bakurwa ekurate ya bendebuna ense ya Kenya niganetie inyareko ba agegotwara omorembe chinga kichonsi na hata katika ushirika wowote ule, hata kwa kanisa watu wanakaa kwa hivyo kwa sababu anazungumza na hata madugu. Kwa hivyo ni vizuri kama tu hilo ndilo suluhisho, watu wakaja kwa pamoja tukijua ya kwamba sisi zote tuna sehemu katika taifa hili na katika ulimwengu huu. We do not need to chest thump. We do not need also to say that we are the only people who can agitate for the rights of other people. We need to understand that every other person in Kenya should take their rightful position and make a statement and say no to any incitement or to anything that will plunge this country into the state of lawlessness. Kama hali ya maisha iko juu, hali ya ushuru na mambo ya madeni, hiyo tunaelewa, lakini tunauliza wananchi, tafadhali tulieni, sababu vita haiwezi leta suluhisho. Lakini pia tunapoongea juu ya JPRC tunaongea maneno ya haki, that is justice. Tungetaka kuuliza pande zote mbili, pande ya serikali na pande ya opposition, ya kwamba ni vizuri kuketi kuongea pamoja kwa sababu chinga ki echeche nigo omobunge o Kikuyu Kimani chungwa nyareko baga gweso kena kuburia abaraibechi kanisa batige kogendera ko baba komochia obokoreri bwe serikali ya Kenya kwanza yo kaniga ya kwana aya litko anene ariko nyarako baga kwireneria engwana yabaraibe kanisa banyarete ko bagweso kiritko ligoro na kugikeria obokoreri bwe serikali gati yabo ekengasekeri kiri chiko kerege gukwanera igoro yenibo Kimani chungwa boigo nigo aburirie abaraya boigo banyarako bagwesoke na kugikeria okorobekana okogendrete ko bagokoragwa nobo mu bwazimio asebo kwanyarako bokoirera asara enene yogosaligwa kwenibo na boigo ogosiria kwa obogima kwa bantu bange imense ya Kenya. Nimesikiza makasisi wetu, viongozi wa makanisa ambao tunaheshimu, makasisi wa Katoliki, na wametoa statement leo ambayo ni mzuri
inatuuliza sisi wote kama Wakenya tutii katiba, tutii sheria na tuweke amani. Lakini pia wanashtumu polisi wetu kwa kulinda hiyo maisha na amani. Nataka niwaulize kwa heshima makasisi wetu, in the same breath that you condemn the police, we want to hear you condemn the violence being meted out on innocent Kenyans by the perpetrators of violence and bloodshed in Nairobi and in other towns in this country. Na ninawaheshimu viongozi wetu wa makanisa, akiwemo rafiki yangu Archbishop Muheria ambaye najua ni rafiki ya Uhuru Kenyatta. I want to ask Archbishop Muheria, because President retired Uhuru Kenyatta is your friend, if you want peace to prevail in our country, speak to your brother, your friend, and your parishioner Uhuru Kenyatta. Togos kamotweli chikore igoronigo abarai ba obomo boliago bokora serikali anene wa Kenya kwanza abarai abanyarata ko bagwesokia nene nakora okorobekana ko morembe ase chinsemo agati abontu aroche ime ya omochogosongo ase omojumbe bwa constituency ya Nyaribari cheza ili jandas janarata ko bagwikira nabo yokora okorobekana kwa omorembe ime ya town ya Kakamega litkori Gorobo igontu moroche General Secretary we kiama kia UDA Cleophas Malala wegasa anyalite ko bagakora okorobekana ko morembe ase ntunda yakabere na nditikolia lero Secretary General oyubwe kiama kia UDA Cleophas Malala niganyale ko bagagwesoke ime omochuka Kamega asanyale ko bagakwana naba menyi bense me yasanyale ko ba gako igeka engwana yaye igoro yobuya bukorobekana no morembe nabo igo koeneke buna banyale ko babakwire na asobokoreri ibu abo bwakeralitiko nigo Cleophas bigo anyale ko baga komochia obo mabwazi mia satebiri ngo bwanyale ko babogo sali uchumi asama tukogo sali tukolia kabere boniga asenkwanelia yanete ko bako bwato ngabakanya banyale ko bakorobekana sama tukatato. I share the same feeling with the citizens of Kenya. Yes, we have experiencing high cost of living at the moment due to economic global factors. But we are telling our colleagues from the Azimio side that as we are trying to avert this situation, as we are trying to look for a solution for this situation, let us engage in a design whereby we can have a reasonable way of sorting out this problem. One, we have platforms where we can engage. We have platforms like Parliament, we have platforms like the judiciary, and we are ready, as Kenya Kwanza, we are ready to talk to them, engage, get their ideas, so that at the end of the day, the person who is going to benefit is going to be the Kenyan citizen. We want to deliver the promises we made during campaigns. As Kenya Kwanza, we made promises, and we want to help our president deliver on the promises he made during campaigns. But I want to, first of all, thank the people of Kakamega for maintaining peace. Kakamega is cosmopolitan. Kakamega here is a hub where all tribes live. We have experienced high Omwanjo muliribegeta seni Ndizi TV ingati yalia mange togende tokabato kwariganira kurwa semesa ya ito yama yomugasobo no nyirango menantole na amonae Chinsa ikome chia arero mogoro baso kumanya amonae anda mange togende tokabato kwariganira nyarako bagakonekia buna chibicha mona boigo eliogiria nyale kobali gochira senchire yo boikeraniga koro kwa bigari yanchama literana koro kwa Josephat Amisi nako ganeirie oboligerio obuya ubwemerobele ko bwati megeta seni Ndizi TV. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii.
omurubiri okubwatia niguo kurigirirwa n'ebigori byonsi.